glas yw ysgol ni yn Llansamlet Abertawe. Mae'r ysgol yn fawr iawn. Mae dros 550 o blant yma. Ddim yn bell o'r ysgol mae stadiumswansea.com. Catref tîm pêl-droed Abertawe a thîm rygbi'r gwylch. Yay! Carol, nid caneuon pêl-droed fydd i'w clywed yma heddiw. Felly, mwynhewch ein Carol ni, Stori'r Seren.